mi nombre es Isabel y voy a ser su enfermera el día de hoy. ¿Cuál es su nombre? Nayeli. Nayeli, ok. Voy a necesitar que esté inhalando y exhalando fuerte, ¿ok? ¿Ok? Inhala y exhala. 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 Fuerte. Inhala y exhala. Inhala y exhala. Inhala y exhala. Ahora, voy a retirar el cabello. Voy a necesitar que ponga sus manos en sus rodillas. Inhala y exhala. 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 Inhala y exhala.